Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, salam sejahtera sahabatku semuanya. Baiklah sahabatku, pada pagi hari ini saya mau ajak sahabatku semua untuk jalan-jalan pagi menikmati suasana pagi hari yang cerah ini sahabatku. Hari ini hari Jumat tanggal 8 Agustus 2025, waktu menunjukkan sekitar jam 7.30. Baik sahabatku, sambil kita melaju perlahan-lahan, saya ucapkan terima kasih banyak kepada sahabatku semua yang sudah mendukung channel saya ini dengan cara klik like, subscribe, dan meninggalkan jejak di kolom komentar sehingga saya tambah semangat untuk jalan-jalannya. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih banyak sahabatku untuk dukungan yang telah diberikan. Baiklah sahabatku, kita langsung tancap gas dan menikmati suasana pagi hari di hari Jumat yang cerah ini sahabatku. Tetap semangat sahabatku.
Baiklah, sahabatku yang super, rupanya perjumpaan kita harus saya akhiri sampai di sini. Saya ucapkan terima kasih banyak telah menyaksikan video saya ini sampai tamat. Semoga kita bisa berjumpa kembali di video perjalanan berikutnya. Terima kasih dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yuk, bye-bye, sampai jumpa lagi.